Hiche youth ngailutna jal a, Umtalou Gambih number 1 a kona, bro Gowagou, Meldong Hoisel. Only 11X tiu te. Toh nai bou na. Nop nai bou ve chu kan mo sese he. Achang se a poster hi ta 50-50 a semdoh a. An bol ahin. Sale ma he phingba ahin ma he. Lunglong phing natong gang. Khut nung hoi. Bon chika man chan ji doh a. Ma sticker be a. Teng le chu hi, ipi ham, poster hi, ban neocha kan sem u chu, contact thei ka contact uva Gambih lam ka ta, Gambih dungjui a ta hi, 100 piece loi, 150, 200 ta hi kan sem u ahin, mi mol ngal akihi in, akihe, akibol khel, chudih lou um jongle, gup man a sei cheh diu ahi, jam tah lamkai te ho. Pung ho ve uvin. Gambih number 8 office a pung 10. Curfew lai kho le kile lang tin la frog jam long kan bol mai thei u na.